Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Buset dah, gara-gara udah lama kagak main aki-aki, gua kagak dikasih petir ini. Udah gak kenal kali ya aki-aki sama gua. Lah, ini incas nimpok mulu tapi kagak kena-kena. Gua rasa gara-gara udah lama kagak dibeli ini incas, jadi ngambek sama gua. Yah, dialah 200.000 bentaran banget ini. Nyesel buat gua. Tahu gitu mah, gua beliin rokok aja sama jajanan. Tau lah, Ing, kebiasaan bad lo, Ing. Mau nyesel mulu. Kalau sayang sama duit mah, berhenti udah main slot, Ing. Yah, tuh kan abis dah. Dah. Tau begitu mah, gua kagak depo dah tadi. Nyesel banget gua. Ngajarin doang lu, lu aja nyesel juga. Terus gimana nih, Ing? Duit udah pada habis. Ya, dikata nyesel, tapi penasaran ini gua. Doeng, tahu. Ngapa, Mang? Wah, gua demen nih, duit lagi nih, Uk. So tau lu, Ing. Di bau-baunya mak, udah tahu gua, Uk. Daripada pelangap-pelongo kayak kambing sakit gigi, mendingan bantuin gua masang bendera partai, ayo. Lah, ayo terus, Mang. Tapi ada duitnya kagak nih? Buset, halus itu mah. Kalau soal duit, lu tenang-tenang aja. Tuh, kan bener penciuman gua, Uk. Iya juga ya. Hidung lu kayak silet, Ing. Tajam bener. Wah, kakak. Yaudah yuk, masang bendera di mana, Mang? Udah yang ikut gua. Nah, udah di situ li, masangnya. Rubuh kagak ini, Mang? Kagak bakalan li. Lah, bisa jadi, Mang, kalau ada angin burung puyuh. Ya ilah, angin puyuh dari mana sih? Paling juga rubuhnya kalau dirubuhin sama partai lain. Yaudah, terus pasang di mana lagi nih, Mang? Mang, kira-kira kita berdua diupahin berapa, Mang, masang bendera? Udah tenang, kalau soal bayaran mah, pokoknya tenang aja udah. Udah yuk, pasang di sebelah sono lagi noh. Lah, udah ada bendera aja ini di sini. Wah, kagak tahu kali ini wilayah gua. Copotin, Ing. Uk. Lah, ntar diomelin lagi, Mang. Lah, siapa yang ngomelin? Emang ini tanah dia apa? Ini tanah Tuhan tahu kagak lo? Bener, Ing. Tanah Tuhan ini mah. Ya udah, gue copotin nih ya. Udah copotin, Dok. Tukar sama partai hijau. Lah, siapa yang naruh bendera partai hijau di sini nih? Wah, kagak tahu wilayah siapa ini bocah. Copotin li. Lah, ntar saya diomelin lagi, Mang. Buset, urusan gua kalau diomelin mah. Kagak tahu siapa tolai kali kalau makan ikan tongkol sama tulang-tulangnya. Buset, iya udah saya copotin ya, Mang. Tapi kalau diomelin tanggung jawab ya, Mang. Udah lu tenang, ini mah tanah Tuhan. Jadi bebas lah. Udah copotin. Siap, Mang. Buset dah, sebelah sini juga udah ada benderanya juga. Copotin, Ing, ganti. Oke, siap, Mang. Buset, bener-bener dah, udah ada benderanya aja. Copotin, li. Siap, Mang. Copotin, Ing. Copotin, li. Ganti, Ing. Tukar, li. Buset, perasaan ini tempat yang tadi dah. Lah, kan tadi gua pasang bendera gua ya. Kok sempat dah udah berubah aja sih jadi biru? Wah, kagak beres ini, Mang. Buset dah, dengkul gue lemes banget ini. Masang bendera kagak kelar-kelar. Gimana mau kelar? Orang kita pasang dicopotin lagi. Nah, gue punya otak, Mang. Gimana kalau kita tungguin di sini? Siapa tahu yang nyampetin bendera kita, dia nongol. Lah, perasaan tadi di sini bendera gua dah. Oh, jadi lu lah pelakunya. Bener-bener kagak punya otak dah lu. Pipi karet, pipi melar. Oh, jadi lu yang masang bendera di sini? Bener-bener songong lu pala besi. Lah, suka-suka gua lah. Emang ini tanah lu apa? Pakai segala ngelarang gua masang bendera di sini. Lah, tapi kan gua duluan yang naruh bendera di sini. Siapa cepat dia yang berhak lah. Lah, emang lu siapa lagi bikin peraturan begitu? Udah, stop. Emang apa sih kalau naruh benderanya samping-sampingan? Iya, Mang. Daripada ribut, mendingan samping-sampingan, Mang. Kagak bisa begitu, Li. Pokoknya bendera gua ya harus tegak berdiri di sini. Titik, kagak pakai koma. Assalamualaikum. Ada Pak Ustad. Saya lihat dari kejauhan, sepertinya ada keributan di sini. Ada apa ini rupanya? Ini Tan, Mang Goden sama Mang Tolai lagi ribut soal bendera partai. Memangnya Goden dan Tolai ada hubungannya dengan partai? Saya kan jadi kader partai hijau Tan, yang akan membuka lapangan kerja 1000 lapangan kerja. Kalau saya kader partai biru Tad, yang akan mensejahterakan rakyat. Hei kaula muda, jangan pernah kau bertengkar hanya karena partai. Dan jangan pernah mengorbankan persaudaraan hanya demi partai. Kita yang lemah hanya dimanfaatkan oleh orang-orang yang kuat. Ibarat kerbau yang sedang bertengkar, maka rumputnya yang akan rusak. Kalian paham sampai di sini? Kagak paham saya Tan. Terlalu rumit bahasanya. Sama Tad, saya juga nggak memahami. Masya Allah. Gini saja, kalau memang Goden dan Tolai kader partai, kenapa sampai saat ini saya belum menerima amplop-amplop yang tersembunyi? Maksudnya Tan? Maksud saya, amplop beserta isinya. Oh, duit. Bilang Tan dari tadi kalau mau duit mah. Nih, 100 ribu. Jangan lupa ya, coblos partai hijau. Nih, dari saya juga Tad, 100. Jangan lupa ya, coblos partai biru. Nah, kalau begini kan saya jadi ingin bernyanyi. Gembira ria, gembira ria. Ya sudah, saya mau pulang dulu. Kalian lanjutkan saja bertengkarnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana Mang, upah gua? Nih tuh, lu berdua. Siap Mang. Ayo dong, kita lanjutkan pertarungan kita dengan aki-aki Zeus. Mari Kimon, mari kita kemon. Upah saya sama Cimeng mana, Mang? Nih, lu berdua. Eh, Meng, kita beli skater. Lah, ayo Li. Bocah sekarang kenal-kenal banget duit ya. Ngomong sama siapa lu? Lu kira gue temen lu? Sama siapa kek? Sorry ya, kita lagi musuhan. Gue juga kagak sudi ngomong sama lu. Bye. Po, kopi po dua sama rokok mil sebungkus. Utang apa cash nih? Buset dah, cash lah. Mulai detik ini kagak ada utang-utangan, Po. Iya, Po. Kita lagi banyak duit soalnya. Duit dari mana lu? Duit partai, Po. Wah, Eh buset, duit partai aja belagu lu. Eh, gue bilang ini ya. Zaman sekarang banyak kader-kader partai yang manfaatin orang-orang belangsa kayak lu buat milih partainya. Ntar mah kalau udah jadi, lupa dia sama lu pada. Yelah ngomong mulu lu, Po. Udah buruan bikinin kopi. Ntar gue tutup nih warung. Eh buset, gue sudah tuh bunuh-bunuhan lu. Ya udah tungguin. Sekarang mau, kalau mau depo gampang. Tinggal ke rumah Mang Goden aja udah, minta duit buat depo. Dikasih dah. Iya, Ing. Mumpung mau pemilu, manfaatin aja udah. Sebelum kita dimanfaatin, kita manfaatin duluan dia. Wah, Bisa aja lu, tampil elektrik. Udah kita buru-buru Petrus dulu. Mumpung lagi jam gacor ini. Laksanakan kawanku. Tuh, apa gue bilang? Dari tadi nembak mulu. Kalau main pakai duit panas gacor juga ya. Udah WD Ing, udah 500 ribu itu. Ntar dulu, Uk, baru main. Gue yakin masih naik lagi nih. Kalau udah 2 juta biar kita WD. Kita panasin aja dulu. Makin panas, makin gacor, Uk. Ya udah, setelah lu aja udah Ing. Mang, lu lagi main slot ya? Tahu aja lu, Kam. Soalnya saya dengar suara-suara petir kali dua dari jauh, Mang. Ya udah, saya kesini. Terus ngapain lu kesini? Ya kali ada suntikan dana segar, Mang. Udah sebulan ini kagak main-main slot saya. Hampir rindu banget saya. Eh, Sungkem, lu kira gue dokter suntik? Kalau mau suntik, sono sama dokter. Au, Mang, sesama penjudi mah saling ngertiin lah. Eh, Sungkem, kalau mau minta duit, lu ke rumahnya Mang Goden aja no. Soalnya dia lagi bagi-bagi duit partai no. Lah, emang, Mang. Iya, Kem, udah sono buruan ke rumah Mang Goden. Keburu kehabisan duit lu. Iya udah, Mang. Saya meluncur. Akhirnya bisa depo juga. Assalamualaikum, Mang, Mang. Waalaikumsalam. Ngapa Kem? Lu kesini? Ini, Mang, saya mau minta duit sama Mang. Buset, emang gua bawa lu? Lagi minta duit sama gua. Tadi kata Toing, Mang Gordon lagi bagi-bagi duit partai ya? Eh, begitu. Iya bener itu. Waduh, gua manfaatin nih. Kalau lu mau duit sekarang, lu copotin bendera partai Tolai no. Yang di sono ya. Kalau udah, lu kesini lagi. Ntar gue bagi duit lu 200 ribu. Lah, siap, Mang. Ya udah, saya laksanakan ya sekarang. Mampus lu, Lai. Goden dilawan. Mang, Mang, Iya, Kam. Udah saya copotin, Mang, benderanya Mang Tolai. Bagus, bagus. Begitu kalau jadi anak muda, kudu rajin biar dapat duit. Nih, buat lu 200 ribu. Jangan lupa pilih partai warna hijau ya. Siap, Mang. Ya udah, saya balik dulu ya, Mang. Oke, siap. Lah, lah, lah. Ini kan bendera gua. So, Kam. Kam. Woi, buset dah. Ngapa bendera gua yang lu copotin? Sial diangkalan badah, sungkem.